Soft ulo yo. Ne hedi. Chome upo yo. Pare non nelitum sa dun-ikpo. Hello everyone, welcome to my new vlog. Pini a-recipe ke hedi, neli alu paratha si bonai ponji pu. Aphrang a-video sitame neli upload lo, alu paratha neli selam pa hedi. Sitame non sitame chungtungji amat bonai thulang pu. Anparke pini abangke neli alu paratha bonai ponpo, sa jun aphan hedi. Tangte neli non bonai dam-ikpo, nanglitum pu nanglangdun-iktha. Pini abangke neli lapu nang masap sap pu nangpaklang pon pru pru chotpo. Aphrang recipe tame neli nangpaklang pon-ik-etlo. Lasi non abangke masap sap pu nangpaklang pon pru pru po hedi. Lasi nanglitum pu nanglangdunpo pusi ning thelo, kecheng pen kejut an nanglangdun-iktha. Tangte neli non selam dampo, nanglitum pu nanglangdun-ikbom. Aphrangsi neli refine jangthu hedi, lapu dung ponlo, mane pangduk sop aphan hedi, masapso dung ponlo, anparke neli non abangke lang si dung pon thulo, lang pen lapu hani po, anparke lapu tum ponlo jo, soft ulo, anparke lasi 5 minute aphan an lapu dipluplo jo. Anparke dip-et pen neli ulai thulo, non abangke kepadum thulo. Lapu padum ponbomlo, adum sitame hedi masap sap pathe hoi hoi nai, paratha mati di, masi pathe hoi hoi lo jo. Labangke alu hedi ke boil tanglo, mane half an neli up-et pen hedi, ako non abangke piyaj, masala lahai sitame neli dak mix dunpo pulo. Red chilli, garam masala lahai hedi, anparke ingti sitame neli dak jokdun thulo, labangke ingti lo. Anparke lapu mix po, lahai mix-et lote neli lapu kekoi pon thulo non abangke, atta abang hedi neli lapu koi ponpo. Anparke daksi la pamu pen alu ke mix tang apot dak jokdun thupo. Anparke lapu anke lapu padum pon thupo, arlo lapu hedi, ako koi thupo lapu masap sap pu koi hoi hoi nangji hedi. Pare jur pen koilo pute ason klang lapo alu, lasi masap sap pu koi hoi hoi nai. Ako next sitame lapu si arlo tha ponbompo, la samosi si amui hedi. Anke lapu padum pon thupo. Padum detsi ako paplang thupo. Labangke paplang thulo jo. Ako lapu koi ponbompo, lasonsi neli bonai ponbompo. Mane hedi neli kachini atum ta do tahai po hedi, lason kachini netum aphansi neli a-recipe paklang pon thulo. Ako neli sitame thek-o-e lang, neli sitame pu charli ponbom lang jo. Masap sap lapu koi hoi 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 po hedi. Anparke non abangke neli la last lo, paplang ke arnu thupo pulo. Labangke neli ghi si enpon. Ghi hedi masapso lapu dung ponpo, ansi neli atta abang jokdun thupo pulo. Lapu masapso pu pasek ringlo pute ako pharle pon thupo. Lapu pharle pon voipo jo. Labangke bonai tang ta do-olo. Anparke ako next sitame lasonsi neli paplang ponbompo, arnu ponbompo. Anparke hedi paratha ke jangthu mane jom-o-e al hedi lasonsi chome pu, amatsi neli lasonsi pini cheselam ponlo. Tangte tang-etlo jo. Finally, tang-etlo jo. Pare nelitum non kecho an avelo. Soft ulo jo. Ne hedi. Chome upo jo. Pare non nelitum sa dun-ikpo. Tangte pini video ke neli la-ansi ington-ik kokpo.